Мелахалысы лугар боксаға хағыз турнир болла, жанхадын хелегер болбыт күрегі улыстағы боксы федерацията. СССР спордың мастерегер кандидат Василий Никитин керегер аната. Алманна Амурске, Иркутске областыртан Бурятия республикатеттен етенді нюрба сонтар Мелахалысы улыстарытан онна джекускайттан кытынылар. Василий Семенович Никитин 1987 сылаққа Джекускайдағы педучилище физкультураға салатын бүтерен төрөбіт улапыт осколатыгар төхтүрге физкультура чуталынан вайын ругунан, онтан герой Попов атынан совхозка спорт инструкторынан үләлі сылжан, общественный тренер бұхытынан оғылорго бокса сексетін тәрген үләліпті. Кәнеке сылларға майытағы оғы спортивна осколатын төхтүрдегі филиалын тренерінан сетихләқтек үләліпті. Кейі бұлтынан осылына организатор талана, жыны оғылору наға бейдет. Тюметардар хасерты балағаты. Оны спорту көтара бұлтурунша білереді. Василий Никитин төхтүрге бокса сайдытыгар сүдік латын келлерін кіні өріппі тоғылары республикаға үрдік сетихелерді ақтар. Олар кеттім оны төхтүрге шебат елерді. Оғы бағдың тағырбыты кіні өріппі тоғылары өлбіқтар төхтүрге. Кейіп өрдің алық орысты шамай кейеті. Кіні үлілдікімдерге Миген Лаханга Миретте, тренер Бухетнан, Бунослива Стен, Пайдах Тулуда, Холодга. Курахтихиге, китахинча, китахинча, сетте салтерю, холод, тарвана, каргатар, опса, а тут я ханга саты, кирсилери, кардардардулер. Боксата, кирсилер, он бир, хастах, понадобится, киля, кирсилер. Нормальный. Будем стараться победить, наверное, первое место занять, да? Маннек кен қабаннақ турнирдарға оғылыр қырас астырыттан бәйбәлерттен әлбәққа өренәлілер. Оғылыр бәйбәлерінті атын өргені өріпті кешенлер. Бұдан өнәлілер, айдалылар. Төт күн ұстата турнир боксаға инникер әлілері саңа аттыры тағарар. Гүлнар Улқманова, Александр Шадырын, Сақытлы Веденеді, Мәңгі Қаңылыс.